bikin ramuan kencur buat obat batuk sama pilek. Malam diminum, besok paginya semua liak-liak dahak semua keluar semua. Nih paling ampuh ini obat kencur ini. Bikinnya sekalian banyak guys, karena kita bertiga lagi pada sakit batuk pilek enggak kelar-kelar. Diulek, setelah itu dikasih air, kasih garam, kasih gula dikit, pakai air panas, udah tinggal diminumin deh. Selesai, batuknya sembuh, pileknya sembuh.